I teie mahana, ʻua riro atu Hiti FM e fārerei ia François Taupotini, e taʻata teie nō te pae Matuitama, e tē ora nei rā ʻoia 15 matahiti teie nei i teie ʻoire nō Papara. E paraparau mai ʻoia i niʻa iho i te parau nō tāna ʻohipa hau atu ā, nō te hāmaniraʻa ia i teie mau ʻumete nei, te mau ʻanahaʻari, te mau ʻamuraʻa māʻa, e rau atu ā te mau ʻohipa atoʻa tāna e hāmani nei. E, nāʻu teie mau taihaʻa i hāmani. Nāʻu teie mau taihaʻa i hāmani, nā muri i te faʻatuhaʻaraʻa ia au e mea i roto tāʻu ʻohipa. E faʻaearaʻa mai i te fare, terā tāʻu ʻimiraʻa i teie mahana, te hāmaniraʻa i teie mau taihaʻa, teie mau ʻumete. E, terā mau tau, tāʻu hāmani ra, e hāmani nei atoʻa i te ʻauraʻa māʻa. Pārahiraʻa, terā mau mea, ʻua faʻaea riʻi au i te hāmani, mea si taʻata te manaʻo e ani mai, ʻoia, e hāmani au. E, i te māʻohi, e hāmani ʻōna i te huru taihaʻa, teie nei manaʻo, vaiiho noa, faʻaea noa i ʻō. Niʻa te mau ʻumete, e te mau ʻauraʻa māʻa, te mau taihaʻa, vaiiho noa ana te mau feiā hāmani. ʻIa paʻi ʻoe e rave pauroa, e ʻite ʻia e oti, terā te tahi. Tē vai ra te ʻuru, tē vai ra te miro, tē vai ra te manu, mea tāmanu, tē vai ra te ʻauteraʻa, letchi, pūrau, e, mea rahi, mea rahi te mau rāʻau, ā? Tē vai ra te mea mea hoʻohia mai, tē vai ra te mea mea hōroʻahia mai, tē vai ra te mea e anihia mai ʻa haere tāpū, faʻahoʻihia atu te mea nā ʻō. E. Ā, mai terā. Au tau paʻi e terā taime tō i te raveraʻa tāpū, ā? E, pauroa terā mau rāʻau tāʻu i manaʻo e rave mai. Si manaʻo te mahana hāmani au i te pūrau, pūrau. Si ananahi miro, miro. I hiʻo noa i te manaʻo e tanu i niʻa i tōʻu feruriraʻa. E taihaʻa paʻi e tanu i niʻa terā rāʻau, terā ia tāʻu hāmani. E vai ra te mea te, nā, i te moʻo, ā, moʻo tātou i parau nā i terā mea, ā. E, tē vai ra te māfatu, tē vai ra te mea, mea rau te hoa, ʻua pau, ʻua pau, ʻua riro, te mea, ʻaita paʻi rahi roa tei toe mai. Te mau, e, nāʻu hoʻi e feruri terā mau mea, terā mau hōhoʻa. Mea momoea noa hoʻi mai terā. Tē vai ra te mau taihaʻa mea, ʻaita e maoro oti, tē vai ra te mau taihaʻa e pau riʻi i te mau mahana. Taiʻo noa tāua e toru e maha mahana. ʻUa oti hoʻi ʻumete, terā mau ʻumete rarahi, ā? ʻIa te mau ʻumete mea, ʻaita, terā mau ʻumete rarahi. Te mea ninu mai rātou iāʻu, te fare au. E, tae mai hoʻi te taʻata hiʻohiʻo, tae mea ʻaita e tano terā manaʻo, terā tā rātou i manaʻo, ʻaita, e ani mai rātou, tei roaʻa i hāmani, nā niʻa tō rātou feruriraʻa. Fāriʻi au. Fāriʻi au hāmani, mea faʻaʻite rā au i te mea, mea huru tōhia atoʻa, mea, ʻeiaha e ʻohipa rahi, e moni hoʻi ia, ā? Moni riʻi ia, maraʻa atoʻa hoʻi ia te moni niʻa. Niʻa paʻi te taime tāʻu i hāmani, ā? ʻAita, te ʻohipa, ʻohipa rahi roa, e parau paʻi te pāpā, e ʻamu ʻoe i te poussière. Ā? E poussière pauroa te taime, e terā hoʻi, e ʻaita e ʻāpera. Mea, ʻaita e rave, e ʻimiraʻa terā nō te ora i tāmāʻa ʻoe, i tāmāʻa tō ʻutuāfare. Nō te situ nō mau feiā ʻāpī, nō mea, i hiʻo nei mau feiā ʻāpī te mau mahana, tē ʻimi ra rātou i te ʻohipa. E ora rātou ia rātou noa. Si mea itoito rātou. Terā noa tāʻu mea ani nō mau feiā ʻāpī, faʻaitoito, nō mea te tau, tau fifi. I niʻa noa tō ʻoe rima e ora ʻoe. Terā noa te tahi mau manaʻo nō pāpā. Māuruuru maitaʻi.